Kulkas. Kulkas Lagi. naruh apa? Coba Sup? ini yang mana? Yang New Zealand pasang. Au! Ambil, pasang. Nah, pasang, Fania pasang. Wow, lagi yang Queenstown. Auckland. Oke, pasang lagi. Di sini deh. Oh, jatuhin dulu. Jatuhin dulu. Oh, harus mirip kayak tadi ya. Berarti jatuhnya nggak sengaja loh. Ore, tepuk tangan. Oh, harus sejajar. Masya Allah. Pasang lagi sejajar. Wow, sejajar, dia tahu. Wow, lagi Kak, ambil lagi. Ya, coba itu sejajar. Bebek. Bukan. Burung itu. Oh, burung. Pasang sejajar. Oh, sebelahnya. Wow. Mana tadi? Magnetnya ditempel di mana? Coba ambil deh. Nih. Fania tuh. Fania tahu ini magnet. Tulisannya apa ya? Oh, Cyprus. Coba tempel di kulkas, Dek. Nih. Tempel di kulkas, Fania, pegang. Ya, tempel. Ayo, ke kulkas. Ayo. Tempel, lihat nih, Fania bisa tempel di kulkas, lihat tuh. Sini. Apa di sini? Coba lihat nih. Yang mana? Kulkas Lihat yang nih. mana? Kulkas yang mana? Coba kulkas yang mana? Wow, ambil lagi yang di atasnya. Nih, Coba nih. pasang lagi. Pasang lagi. Enggak, yang ini. Coba. Pasang, Dek. Num. Oh, di num. Oh, num. Dia bilang aqua itu. Iya, num Coba. gelas. Iya, pasang. Pasang, Dek. Aqua. Aqua. Pasang di situ kulkas. Sini pasang di sini. Di sini apa di sini pasangnya? Nggak